Hello, baby boy. Hello. Hello. Naku. Naku. Nagpapakyut ka pa dyan. Hello. Naku, inaantok ka pa? Say hello to Daddy. Anak. Anak, pumiti ka naman. O, papadala natin kay Daddy. Dali! Anak! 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 Naku! Para kang kawawa. Hello? Mag-hello ka daw kay Daddy. Anak? Naku, antok na antok ang anak ko. Sus. Oh. Sus. Sige, matutulog muna. O, sige, matulog ka muna, ha?